Leher badak itu tersangkut di ban. Ayo bantu dia. Teruslah berusaha. Badak itu hampir bebas. Lihat, leher badak itu terluka. Tanduknya juga patah. Putar gagang untuk membuat tanduk baru untuk badak. Luar biasa, badak itu punya tanduk baru. Badak suka makan semua jenis daun. Ayo bantu memeriksanya. Sekarang sehat sekali. Kamu telah membantu binatang lagi. Ayo kita bawa pulang. Badak hidup di padang rumput terbuka. Sampai jumpa, badak. Wow, asrama ini terlihat keren. Burung merak terlihat sedih karena dia mempunyai penyakit kulit. Oh, ada banyak sekali kutu di tubuh burung merak itu. Salep ini akan membantu menyembuhkan luka-luka. Yeay, penyakit kulit burung merak telah diobati. Dia menginginkan bulu ekor yang cantik. Burung merak suka makan daun dan serangga. Ayo bantu memeriksanya.
kamu telah membantu binatang lagi. Ayo kita bawa pulang. Burung merak hidup di hutan. Sampai jumpa burung merak. Wow, asrama ini terlihat keren.